بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، وعلى آله وصحابته أجمعين، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hara en yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, en juuli e Nelaaɗo makko on, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mi salmini on salminaango Islaam, onon ɓee ɗoo musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe diina Islaam. Hara hiɗen yiɗi jokkitaade ndee ɗoo jonnde meɗen nde wi'uɗen Silsilatul Wasaya As-Salafiyya fil Ishrati Zawjiyya, woni jolokowol wasiyeeji yawtuɓe moƴƴuɓe ɓen ka moƴƴingol dewle ɗen. Nde deftere nde ɓee ɗoo karamokooɓe Abdurrahman ibnu Naif ibnu Matar al-Aslami ash-Shamri, hafidahullahu ta'ala wa ra'ah, nde ɓe waɗi. Haray en ƴetti dame seeɗa e nder silsila on. En wi'uno silsila on fow ko dame 11. En heɓi dame jeego e muɗum. Si en yeggitaali damal aranal ngal, en yi'uno wondema anniyatu saliha hino jeyaa e ko tawata hino haana heyɗintineede e golle ɗen. Gooto fow e resindirɓe ɓen no haani laɓɓinande Allahu subhanahu wa ta'ala wondigal ngal, e ñentina Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ka wondigal, hino jeyaa e ko ɗuytata piyondiranɗe ɗen e luutondiranɗe ɗen. Ɗimmun ɗun yi'uɗen al-ma'dinu tayyib, woni iwdi labaandi ndin, si awdi ndin iwii ɗon, ko heewi kon no heewaa kadi e deeƴeede nafindiree. Tammere nden yi'unoɗen anwaa'ur rijaali wan nisaa, nooneeji worɓe ɓen e nooneeji sonnaaɓe ɓen ka bee ko nooneeji tati. Si neɗɗo on anndii ɓee ɗoo, mo hawtindiraɗaa woo, a annday honto jogotoɗaa mo, ko honno jogortaa mo, ko waɗi haray ɗa anndi no wa'i. Nayaɓun ɗun en yi'uno laa ghinan li ahadin anil aakhar. Gorko waawataa yondinaade gaa e sonnaaɓe ɓen. Sonnaaɓe ɓen kadi waawataa yondinaade gaa e moodiɓɓe ɓen. Toɓɓere jowaɓiire nden yi'unoɗen wondema kullu mahbubin tajidu fihi ma takrah. E kala ko heɓuɗaa ko weltinmaa e muɗum, haray habbito kadi a heɓay e muɗum ko mettata ma. Kon ko mettata ma ɗon ko ko weltinta ma kon muññitortaa. Jeegaɓun kun en yi'uno wondema jamalul aqli bit taghaful, hakkil timmuki e cuɗaari hakkil ko hippugol gite e faljereeji e mortanɗi wondaaɓe ɓen, si wanaa ɗun heɓataake wondeteeɓe ko waɗi fow ko faljay ɗun ko mortotoo ɗun. En yi'uno ɗen ɗon dame jeego hanki, darnuɗen ɗon yiɗuɗen jokkitaade haa jooni hiɗen ka jonnde jeɗɗaɓiire e nder silsila on. Hiɗen faalaa janngude damal alwafa. Hino jeyaa e wasaaya as-salafiyya fil ishrati zawjiyya, woni etagol gorko on wo, sonnaajo on wo, ɓe wona hunnooɓe ko ɓe haldata kon e wondigal ngal. Hino jeyaa ko ɗuytata piyondiral ngal e dow dewgal ngal. Gooto fow eto wonude hunnoowo, tentii hunnugol ngol si tawii ko haldanoo kon dewgal ngal yo dago sella ko ɗon mahinoo. Woni shurutun fin nikah. Hara dewgal ngal, ɗoo yo ngal hume, gorko on wallinno shartiiji ko resirta sonnaajo on, sonnaajo on welaa ɗi, jaɓi ɗi, dewgal ngal humaa e dow ɗun. Ɗin shartiiji fijirtaake, ɗun no wi'ee shurutun fin nikah. Ɗun ɗon no serti e shurutun nikah. Shurutun nikah kañun shartiiji dewgal ɗi Joomi men maa Nelaaɗo wallini no sellirta non, ɗin ɗon neɗɗo waawataa ɗi dirnude. Shurutun fin nikah ko resindirooɓe ɓen wallinanta hakkunde muɗum shartiiji ko resirta maa ko resirtee. Si tawii non sharti on o wallinaama atto dewgal ngal humeede, o jaɓaama dewgal ngal humaama e dow makko, haray alaa sharti waɗɗiiɗo hunnugol ka dow leydi haa hewtii sharti dagintinɗo farju. Alaa on sharti. Haray ɗun ɗon ko ko aynitetee. Ɗin ɗon shartiiji no ɗuuɗa ko arata waalo wano worɓe goo resay. Inna haray, si mi resiima ka saare ga, a hootay ka amen. Maa ɗun si mi faalaama yahude, ka min ni en yahu woo en yahay. On ko shart fin nikah. Maa ɗun sonnaajo on wi'a min si a resay lan, mi yahataa Fuuta. Ko ɗoo mi wonata. Sa yahay ara, mi habboto ma ɗoo yahaa ara. si fottaama sharti wallinaaɗo on, si dewgal ngal humaa, hino harmi fijiroygol ɗun ɗon. Ɗun ɗon neɗɗo fijiroyay tun bonna dewgal ngal. Adday kadi hutitagol haldidaaɗo on. Hino jeyaa wasaaya salafiya, yawtuɓe moƴƴuɓe ko wasiyotoo resindirooɓe ɓen. Kala wallinanaaɗo sharti, min ko ɗun ɗoo waɗataa si mi jombete. Min ko ɗun ɗoo woni ko waɗataa si a jombay lan. Si ɗun ɗon sellii, fawaama ɗon dagintingol dewgal ngal e farju on, haray on ɗon sharti naa fijirte. On ɗon fijirte tun laƴinoya dewgal ngal. Ɗun wi'etee alwafaa'u, haldugol ko hunnanoo kon, kono hara ko ko hunnanoo atto dewgal ngal humeede, dewgal ngal humaa e dow ɗun ɗon. Ammaa ko heddii kon, si dewgal humaama araama, ko haldetee woo, ko ko haanaa hunneede julɗo firtataa ko hunnaa, kono alaa doole si ko tawi dewgal ngal ko ɗon fawaa. Ɗun ɗon fijirtaake. Si tawii sonnaajo on wi'i, "Si a resay lan, a naɓataa lan nokkel kaari," maa ɗun gorko on wi'i, "Si mi resete, mi naɓete ka mi woni ton." Oya wi'i, "En yahay," hewtoyi, naa yo wi'u o yahataa. Si o wi'i, "Si mi resii ma, a yahataa," naa yo wonoy tun seeɗa, on maa o yaha. Bi maanaa kala sharti wallinaaɗo gooto fow e maɓɓe jaɓanaa, atto dewgal ngal humeede, humugol ngol fawii ɗon, haray no waɗɗii gooto fow e maɓɓe o reena ɗun e nder ngurndan ɗan. Ɗun wi'etee albaabu saabi'u min wasaaya salaf, woni alwafaa'u fi ziwaaj. Sharteeji ɗin ɗi hunnee. Ko waɗi Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki, hadis mo Imaamu Bukhari filli, ɓe maaki, "Ahaqqu ma awfaytum min ash-shuruti an tuufu bihi mastahlaltum bihi al-furuj." Ko ɓuri mawnude, ko haanuɗon hunnude e shartiiji ɗi haldide ton ɗin, ko sharti mo dagintinirɗon farju. Hara si a waɗii ɗun ɗon, mi resete. Si a waɗaali ɗun ɗon, mi resataa ma. Awa mi waɗay. Anndi ko ɗon dewgal ngal fawii. Ɗun ɗon fijirtaake. Si iwrii e gorko on, naa yo fijiroy. Si iwrii e sonnaajo on, naa yo fijiroy. Ko ɓuri mawnude e sharti waɗɗiiɗo hunnugol, ko sharti dagintiniraaɗo dewgal. Ko ɗun si tawi ɗun ɗoo si anndaama, aynitaama, haray no moƴƴi. Anngal aynitugol ɗun e dewle ɗuuɗuɗe hiɗe laƴude. E dewle ɗuuɗuɗe no haɓeede, hara ko ko haldanoo shartiiji wallinaa hakkunde maɓɓe, ɓe ara ɗi ronka hunnaade. Bonna few. Ko ɗun si Imaam Al-Hafiz Ibn Mulaqqan Ash-Shafi'i rahimahullah, ɓe maaki, ma'ana oo hadiis, ka sharhugol ɓe At-Tawdihu li Sharhil Jami'i Sahih, ɓe sharhi Sahih Bukhari, ɓe maaki, amma ma'ana ahaqqu shuruti, sa yii ka Nelaaɗo on ɓe maaki ɗaa, ahaqqu shuruti, ko ɓuri handude e shartiiji ɗin, wo fa yuhtamalu an yakuna ma'nahu al-muhur. Wo no waawaa faameede, ko faandaa e sharti on ɗoo, ko teŋe ɗen ko waɗi, ko e dow teŋe ɗen dewgal ngal humaa. Allati ajma'a ahlul ilmi ala anna lizawji alwafa'u biha. Ɓe fotti wondema no waɗɗii gorko on nde jonnita sonnaajo on teŋe makko ɗen. Hay si ñawlaama dewgal humaama no waɗɗii o jonna. Woɓɓe no ɗetti oo ɗoo sharti natti e teŋe ɗen. Wo wa yahtamilu an yakuna ma shurita ala nikah, ma ɗun ala nakihi fi aqdi nikah. Wo hino waawaa kadi faameede ko sharti kala ko shartinanaa resoowo on fewndo o resata o jaɓi. Hara no waɗɗii ka o hunna ɗun. Si sharti waɗaama, si men okkete, ko huunde kaari. Si a jombay lan, ko huunde kaari. Si mi jombete, ko huunde kaari. Hara waɗaaka taw, kon sharti. Fima amara Allahu ta'ala bihi min imsakin bi ma'ruf. Woɓɓe wi'i, ko sharti wallinteeɗo on ka resindirgol no heewaa wasondireede. Haray men resinii on, jogitoree no moƴƴiri, si on waawaali jogaade, jonnitiree men no moƴƴiri. On sharti kadi no waɗɗii si o wallinaama atto dewgal ngal humeede gorko on jaɓii, haray o haanaa jaasinoyde sonnaajo on, o haanaa lorrude sonnaajo on. On ko sharti kadi wallinteeɗo. Si o wallinaama kadi, waɗɗiiɗo hunnugol. Si ko sonnaajo on wallini ɗun, si ko gorko on wallini ɗun, haray gooto fow e maɓɓe no waɗɗii hunnoygol si fuɗɗondiraama. Wa idha ihtamala al-hadithu ma'ani, si hadiisu gooto arii, o waawi firtude nooneeji sertuɗi, kana ma wafaqa zahirul kitabi was sunna awla. Haray ko ko hawrondiri e Qur'aana e Sunna o, ko ɗun ƴettetee firtiree. Ɗii ɗoo non ɗi fow alaa sarti lunndii kun Qur'aana e Sunna. Wa qad abtala shari'u kulla shartin. Shar'inoowo on bonnii kala sharti wallinaaɗo, hara laysa fi kitaabillahi. Hara on sharti ɗon alaa ka deftere Joomi meɗen, naa ka sunna Nelaaɗo ko newnata mo. Kono si tawii sharti on haɗaaka ka Qur'aana e ka Sunna, haray no selli shartingol mo waɗɗoto hunnugol mo. Fa hadha awla ma'nayayhi, ɗun ɗoo hino jeyaa e ko ɓuri hanndude e firtireede maanaa oo ɗoo hadiis. Ɓe jokkitii kamɓe Cheikh Abdurrahman Naif, ɓe maaki, qala Ibnu Hajar, ɓee ɗoo kan no jeyaa e sharhuɓe Sahihul Bukhari ka Fathil Bari. Ɓe maaki, ay ahaqqu shuruti bil wafa'i shurutun nikah. Wo ko ɓuri haanude, shartiiji haanaaɗi daraneede hunnee ɓaawo nde desal ngal timmi, ko shartiiji desal ngal. Shurutun nikah huna, ko shartiiji wallinaaɗi ɗin immorde e shar'inoowo on, ɗun ɗoo hino serti e shurutun fin nikah. Shurutun nikah ko ɗi shari'a on wallini ɗin. Shurutun fin nikah ko ɗi resindirooɓe ɓen wallinanta hoore mun ɗin. Wo li anna amrahu ahwat. Wo ko waɗi yamiroore shar'inoowo on ɓuri huɓindaade kala ko hatonjinna. Wa babuhu adyaq, ko damal ko shar'inoowo on shartini kon ɓuri fanɗude, ɓuri ɓittude kadi, kanko o yañña shartiiji ɗin. Ko ɗin ɗon awa welata hunnude. Wa qala al-Hafiz Ibn Hazm, Imam Ibn Hazm al-Andalusi ɓe maaki, rahimahullah, ɓe maaki, min hamidil ghara'izi, hino jeyaa ko ɓuri mawnude e tuuyooji yimɓe ɓen, wa karimi shiyami, e ko ɓuri teddude e alamaandeeji teddungal ngal, wa fadilil akhlaqi, e ko ɓuri teddude e jikkuuji ɗin, fil hubbi wa ghayrihi, ka yiɗugol e ko wanaa ka yiɗugol, al wafa'u. Wo alaa ko teddi, ko mawni haa hewti hunnugol ko haaldaa. Alaa jikku ñanɗun ɓuri ɗun. Ko ɗun si Joomi men wi'i, "Inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha." Ko waɗi, al wafa'u min shiyamil kirami. Hunnugol ko haaldaa hino jeyaa e teddungal, no jeyaa e jikku tedduɗo. Wa innahu la min aqwa dalaili, hino jeyaa ko ɓuri tiiɗude e tindinayɗe ɗen, wa awdahil barahin, e ko ɓurata kadi laaɓude dalillaaji ɗin, ala tibil asli, e laaɓugol bindeere o neɗɗo haaldaaɗo. Alaa ko ɓurata hollude kaari ko dimo haa hewti wonugol mo reenoo konngol. Mawɓe ɓen ka men ɓe maakay dimo ko konngol. Neɗɗo si o wowli, mo haani aynitude ko wowli kon, ɓay o forsaaka. Wo wa sharaful unsur, hino jeyaa ko hollata kadi teddugol e tagudi oo ɗoo neɗɗo haldidaaɗo. Wa huwa yatafadal bit tafaduli lazimi lil makhluqat. Wa huwa, hunnugol ko haldaa kon, yatafadalu ɓurday, bit tafaduli lazimi lil makhluqati, embere ko tagaaɗi ɗin ɓurdiri non. Bi maana daraja anndi annabaaɓe e nelaaɓe ɓen, ulul azmi mina rusuli no dow fuu. Annabaaɓe e nelaaɓe hikkuɓe ɗen no ɗon. Al awliya no hikki ɗon, hikki ɗon, hikki ɗon, hikki ɗon. No yimɓe ɓen ɓurdirta non, ko non kadi ɓe ɓurdirta e nguu ɗoo jikku wi'eteengu al wafa'u. Allah subhanahu wa ta'ala arkisu en, teddinira en hunnugol ko haldetee kon. Wa qala al hafiz ibn Kathir alayhi rahmatullah, ka tafsir maɓɓe, wo fala ulfata bayna ruhayni a'zam mimma bayna zawjayni. Haa hannde heɓaaki. Anndaaka ka dow leydi weldigal tiiɗayngal, woowondiral semmbayngal ka dow leydi haa hewti wonayngal ngal hakkunde resindirɓe ɗiɗo. Alaa goɗɗum. Si ɓe yiɗindirii, alaa yiɗindirooɓe ɓuri ɓe. Si ɓe woowondirii, alaa woowondirooɓe ɓuri ɓe. Si ɓe faamondirii, alaa faamondirooɓe ɓuri ɓe kamɓe ɗiɗo. Alaa. Kono ko heddi, ko yiɗindirgol ngol, e woowondirgol ngol, e faamondirgol ngol. Haray goɗɗo goo alaa wa maɓɓe. Fala ulfata bayna ruhayni a'zama mimma bayna zawjayn. Ɗum ɗoo hino jeyaa e ko janngitetee, aynitee. Qultu, Cheikh Abdurrahman ɓe maaki, qaa'ida moolanaaɗo tarbawiyya ni. Oo ɗoo non si jogaama hakkunde kala hawtuɓe, woni resindirooɓe, woni welduɓe tun, woni hawtuɓe golle tun, ɗum ɗoo reenay giggol, reenay weldigal, reenay naɓidal. Ɗum ɗoo ko qawaa'idu salafiyya. Ɓe maaki, "Man ahabbaka bi sidqin," kala yiɗuɗo ma hara ko e goonga o yiɗu ma, na yiɗinkinnagol, ta'awwala laka, kala ko iwri e maaɗa e faljere, o firtirante no laɓira, o faamirante no laɓira. Yer ɗum ɗon no lo'i, ko yer ɗum giggol ngol lo'i. Kono non ko e taw ko bi sidqin. La man ahabbaka ta'awwala laka. La. Man ahabbaka bi sidqin. Kala yiɗuɗo ma hara ko e goonga himo yiɗu ma, ta'awwala laka, o firtante ko iwrata e ma e faljere kon, kala faljere o firtirante nde no moƴƴiri tun. Ko alaama nde himo yiɗu ma e goonga. Ɓay na fi a faljata. A faljay. Kono jooni si tawii alaama nde giggol no lo'i, bal alaama nde giggol alaa, ko ko faljuɗaa woo, o nattira no ɓuri bonirde. Ko waɗɗaa woo, o faamira no ɓuri kaanirde. Hara o alanaama faamu moƴƴo, o alanaama firo moƴƴo e ko faljataa kon. Hollii si mo yiɗu ma giggol ngol sella. Idan man ahabbaka bi sidqin, maada yaf'al? Ta'awwala lak. O firtante ko iwrata e maa kon daa'iman no labira. No labira. Wa man abghadaka ta'awwala alayka. Kala añuɗo ma, moƴƴere nde waɗɗaa woo, o firtiray nde no kaaniri kadi. Kala añuɗo ma, o añu ma ngayngu timmungu, ta'awwala alayka. Ko waɗɗaa woo, hay si no feewi, o kaani nde. Na fii kan, sa waɗii ko kaani, ɗon haray hatti. Idan, toroɗen Allahu subhanahu wa ta'ala, nde o arkisata en al-mahabbata as-sadiqa baynana. O wi, "Fal muhibbu," ndaare moƴƴa, "fal muhibbu," yiɗuɗo on, daa'iman, alaa waktu ma, daa'iman yufassiru khatawatika tujahahu bil khayri wa husni dhanni. Ɗum ɗoo ni alamatu mahabba, wa alamatu sidqi fil mahabba. Yiɗuɗo ma on, hara ko goonga mo yiɗu ma, yufassiru khatawatika, o firtante taaɓanɗe maaɗa ɗen, tujahahu, ko woni iwrude e maaɗa yaha e makko kon. Bil khayri wa husni dhanni. Ko moƴƴere tun o firtirta, ko moƴƴere sikke tun kadi o faamirta. On yahataa haa o inna a tewi ɗum ɗoo. Ɗum ɗoo a jaggitay woni. Ɗum ɗoo ko yawre, ɗum ɗoo ko bew, laa, ɗum ɗoo fof alaa haray. Si naa ɗum, ko ɗon feeñata giggol ngol doole ɗen ka haaɗi. Mo yiɗii ma, firtante faljere maa nden no labiraa. Mo añii ma, firtante moƴƴere maa nden no kaaniri. Giɗo maa daa'iman, taaɓanɗe maa ɗen e konnguɗi maa ɗin, o firtiray ɗi tun no moƴƴiri, o rondoto ɗi tun e dow tanƴinaare moƴƴere. Idan fal mahabba tahtaju ila sidqin fiha. On tinaawi yiɗu tun mo haani wonde goonguɗo e ko yiɗi kon. Ko ɗum si Joomi men o wi'i, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin." Wa ammal mubghidu, amma tikkuɗo on, añuɗo ma mo yiɗaa ma on, fa alal aks tamaman min dhalik. Kanko daa'iman, ɓay ko gaño maaɗa, o firtirante kala taaɓande, kala konngol, iwrungol e maa yehi e makko, no ɓuri kaanirde, no ɓuri bonirde. Awa ko ɗoo woni mizanul mahabba, wa mizanu sidqi fil mahabba. Ko ɗoo woni mizanul bughdi. Ko ɗoo peesirta, miɗo yiɗi kaari, kono firtirantaa mo non yeetoto ma, naa goɗɗo wolnay ma. Hara naa wowlugol ngol, ko ko woni kon, anndi wowlugol ngol mo ɓee no waawi wolde. Ko woni kon, ko honno anndirtaa min miɗo yiɗi kaari, ko si o faljii e haqqee maa on, tasarrufu maa on, ko ɗum hollata ɗa yiɗi mo maa yiɗaa mo ka goonga. Hada huwa al-mizanul haqiqi. Wiiɗen nodditagol salaf e wonugol salafu no woɗɗondiri. Haula'i humu salaf. Hadhihi al-wasaya, wasaya salaf. Mo ari non ƴetti aksu ɗum ɗoo, wondude e nodditagol kadi as-salafiyya, hal yakunu sadiqan fiha? O waawataa wonde goonguɗo. Haray idan, etoɗen waawude hunnude ko halditeten kon e ngurndan ɗan. Etoɗen kadi wonde goonguɓe e giggol ngol. Si neɗɗo goongaali e ko woni, o wowli, o wonay naafigi e ko o wowli kon. Julɓe ɓen, fewndo Nelaaɗo e naafigi ɓen ko sendi ɓe, ko goongugol e ko wowli kon, ɓe fow ɓe wowli gootum. Kono taw si ɓe fow hiɓe goongi e ɗum? Goonguɓe ɓen woni gomɗinɓe ɓen. Ɓe goonginaano ko wowli kon woni naafiqiiɓe ɓen. A wonen goonguɓe kadi e ko wi'uɗen kon ɗen yiɗindiri e desal ngal. Hara naa no yiɗi faamataa on tigi. Hara naa no yiɗi firtantaa mo faljere. Hara naa no yiɗi hippantaa mo yiitere. Hara balu ɗaɓɓitanay mo ayyibeeji e wirtereeji. Ngol ko giggol hongol non? Ɗum ɗo wanaa giggol goonga, ko giggol ɗayne. Hara eɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala nde o faaminta en ɗi wasiyeeji ɓee ɗoo yawtuɓe moƴƴuɓe, o newnana en wuurugol ɗi, gollitira ɗi hakkunde meɗen. Ɗen tanƴini ka Joomi men nafiri en so arkisi en ɗum. Ɗen toro mo nde o arkisata en, o moƴƴinana en. Ko ɗon woni damal jeeɗiɗaɓal ngal. ونسأل الله تعالى التوفيق والسداد لما أحب. والله تعالى أعلى وأعلم، ونسبة العلم إليه أسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray eɗen anndintina kala faalaaɓe henndaade ɗiɗo ka YouTube no organisori, yo ɓe yahu ka YouTube ɓe winnda Duɗe Diina TV, siga no yiɗon no winndora ɗoo ni. Binndol boɗewol ngol yalta ɗon, ɓe ñoƴƴa e maggol. Talihun kun kadi yaltay ɗon, ɓe ñoƴƴa e makkun, siga no yiɗon no girda ɗoo ni. Ɓe waaway henndagol ɗii ɗoo question réponse ji e ɗii ɗoo bayanaaji ka chaîne meɗen YouTube ton no timmiri e no organisori. O wi'i ko nii winndirton Duɗe Diina TV. So winndirii ni on ɗaɓɓitii, on yi'ay chaîne on. So on yi'ii mo, on yi'ay binndol boɗewol ngol ɗon no wi'i yo on abono, ñoƴƴon e maggol, talihun kun kay yalta ɗon, ñoƴƴon e makkun, siga no yiɗon no gerda ɗoo ni. Yewtereeji feƴƴuɗi ɗin on waaway ɗi henndaade, arooji ɗin kadi on waaway ɗi henndaade. Ton kadi hino organisi. Ɗon anndi ka Facebook ko ɗo organisata. Ton non on waaway yaagol hara no organisi. Haray ɗon faala, on wi'ay ko karmo ko kaari mi heɗoto, hara ko yewtereeji on ɗon tun heɗoto ɗon. Si ko an Docteur Mouhamadou Wuri Bari. E karmokooɓe ɓe yetten ɓen hiɗen feƴƴina maakuuji muɗum ka Facebook ɗo fow, haray meɗen wasiyo on, yo on seena ka YouTube ton, waɗa no min holliron ɗoo ni, abonno ɗon, on ɓeyda heɓugol nafoore, inchallah.